HAD Minister Sumronghang Lo Charlie Osomarto Mapan Tangka Chekeron. Beha bepar anathu kacepaduk pikabang pialongan Karbiang Long Life kapate Bognam. Kardom pini prime time bertalong penili sami jilihan sepi non arjik tha bertang ton pen. Di phukla palong lumba jong pen Dhansari constituency kaparlo bang pharo hini rakithom lo kacharli ausomarto maphan lapen bang serkya prakithom abang phua bang phiato maphan surit scheme pen suri pho pho tangka chekeron pon. Lo kacharli ausomarto maphan lapen keso kyone ahut se kachilang ja phanpura non hejo sarkar ahin pen kideng pon surit scheme pen pini di phukla balong tangka chekeron amai padopon bangso amai long HAD Minister Sumronghang alohi sarpo aman pendanglok Iskar Banglong Adisi NG Chandra Dhwaj Singha BJP Iskar Banglong District Committee amai phu Dhon Singh Teron Jinfed Board Chairman Johnny Timung Lumbajong VDC Chairman Bidya Singh Hanse lapen Iskar Banglong BJYM amai phu Bidya Singh Ingtiatum alohi aman pen chitongdon Bangso amai long Jasmet Lumbajong pen Dhansari constituency kaparlo lo kacharli osomarto maphan lapen se kachilangji aratato maphan surit scheme pen suri pho pho tangka check HAD Minister Sumronghang ari dengpensi pajar ponno HAD Minister Sumronghang kaningja tengki pini bangso scheme pen bang pharo hinira bang ketham lo kacharli bom ari so ejangato maphan kitab bohi lapen kolom hai kachinam iji akera piponno Lapen bang serkya prakethom ararato maphanta se kapachelang long japhan akera piponno Lason thak thaksi non hithi iroyapi langpher constituency alongta surit scheme pen kerapa jerponji pusi pachini pon আমি বকলিয়া ঠাইত ইকো বিধানসভা সমষ্টিত এটা চেক আছে তাতো প্ৰায় 300 মান চেক হ'ব এই 300 মান চেক আমি ডিস্ট্ৰিবিউট কৰিম গতিকে মেডিকেল আৰু এডুকেশ্যন দুখীয়া ছাত্ৰ ছাত্ৰী আৰু দুখীয়া জনগণক সহায়তা দিবৰ কাৰণে বেমাৰ আজাৰ চাবৰ কাৰণে যিটো চৰকাৰে ভাল এটা আঁচনি লৈছে চুৰি নামৰ স্কিম গতিকে এই চুৰি নামৰ স্কিম News Desk Report Karbiang Long Life Denaronga hithialong Karbi Sorlopen diesel petrol ajang thukejor abeha ke claim dun cheng abang phi lirbon timungpi along an Karbiang Long Life pen kahomri dam ke claim chipadoglote ang thekta chetheklong puasonsi lirbon timungpi ta ke claim ka chipaduk ajoini pini alangli ang thek chetheklong no ahok nonakai ke rengjia phan kisung krunga porhot alangli jang thukejor abeha ke claim chipaduk dun pen ke rengji atowar chilong ponno tangte lirbon timungpi komatlo lapen konat arong asorlo ilitum chini damsina lirbon timungpi alangli ke denarong ahavar bura rongpi arong amekar mensing timungpen kachi rongpi piatum asopilo Lirbon timungpi alangli ke Karbi pi angbong pen denarong ahithialong diesel petrol ajang thu abeha kacho jordon cheng abang philo Kiramtang ningkan surihini rakre pho aningkan pensi alangli denarong National Highway atowar pi arialong todon hopensi labangso abeha choklem dunno Aphitu ahemaso sarmon rongpi sitame chirap chitodonsi nona bangki jangthu chojor cholanga hin kithir klong abeha sonsi choklem detlong Ning kachipa ningding lapen kachipaduk ajoini arna mahir jume pen alang litum ihum tempo agare chonam dunsi apena na bangke tempo si vegbomno Lirbon timungpia bangta la diesel petrol ajang thupen sika isihini chopangrom dunpen denarong ahithi adung het amatsi longle phelang chonam dunpen ahem arit chikim pononglo La ancha takali scooty ihum bike ihum lapen puthot tempo humni chenam longo Chethan ponme lirbon timungpi ningding pik lapen chipaduk pika joksi ahemarit sidame chipangcho ponlonglo so arlo pusitame alangli phere repin pen lapen bangki pudun tot alam sitame mathadam de pin pen amena beha bepar choklem chodam chipaduk pon sepajok
pini arni alang litum banghini sitami pirthe kereng dunja phan mesan atowar chelongpon Lirbon timungpi alang lika chapadoka kai alamo arjudun longsi Karbeng long life ahin pen kahomri damhot Lirbon bepi ahin pen alang lika chapadok alam the lapen so arlo atum beha paper choklem chodamahin aja kong opathak arjek sinang Oh kardong Karbeng long life kelang raratum ini isi abeta nilitum Karbeng long life pen pasini ponitum ilitum karbi so arlo atum jasemet borengawar sailong dun de pusitame penangan alang litum amena kachipaduk pon jasemet bepar beha ahin choklem chodam pen ahem ari kechelang una jakong chelong pon lapsona nilitum thekpon long lasi alang litum pen ilitum arju pon nang alang litum makai lamu alang litum kechipaduk lamu Kardong Karbeng long ragat doan pemhansa nili ne Lirbon pi lape nili hema sornan ke samon pilong pi lape nili payment kachirong pi lape nili pomen mensing tino Oh nangli mentu pesi labang so kulat impu pono jasemet diesel petrol lapen lakuna pesi labang so idea ke long abang so idea kilong mane phasanggu ki nili ta kali hai mane nili hem source ki bi 2015 ani kan inke nili hem source bilon inkan hini si mane 1.5 bosor lole me do ama inke apian kon mana tempo stami barang baru stami chinang lo hai ama inke lang bang tempo be iplo dokan do bang me inke halo sutben sini li bang panceng lo mane do bang ave der lo mati ama inke ni bang de dun lo inke lasan si claim dun bom lo mane nili stami claim dun ho alang bang hala pakai man kin tempo ni Ini bisa bet claim ki uni jalan ini harus kunta ciratun putih asal ko bang ciratun nongko ini mari cilan nongko palang ni tahem gitu ta harus tahem tu semi akam tu ini belek akam ta nengko lapu di parawar saya mas temi claim busta milongi yalo hai asal ko baki li sorlo tum hamsta mi asal ko bak apu ke claim kita busta mi thangdung si ning chip lapen ke claim kita ekdam ini jong si cepan ding putih reng inji ni stamila si dokan do tipo yalo ni matha ban Denarong pen Bikram Teron Karbeng long life Jangte non malom so dhina mophan bertang ton ponek sinan Dihena mopi puthat bertar jupon theklonang Kopili constituency kaparlo Prelu LP School pen Honme Langsolong Karbi Farmers Association pen Hamren Superintendent of Sericulture atum Chelangsi inki okke pangrang aseke ki piasai kedengda Prelu LP School pen Honme Langso Rongni arada tomapan pini Karbi Farmers Association atum pen inki ok kapangrang aseke ki pia mailong cafe tiripi amaipu tinku inti kongchun bang soran sing rongpi dihin chun bang longki tiso harsing rongpi Kopili constituency cafe arochun bang Mongol Singh Ingleng lapen Hamren Sericulture asai kampen Inspector of Sericulture Mongol Singh rongpi atumta chitongdon KFA tiripi amai phu tinku inkia hinpen rongni arad domaphan kethante kangki hako lapen nonakai ki kacheprek hepiklo lasi psychiatric arad domta scientific aron tangpen psychiatric kachardi dunang chia porsi nangle roklo pusi than paretika Halapu Hamren Division Inspector of Sericulture Mongol Singh Rongpi Sitami Kupuson Tiklem Kedam Pensi Inki O Kapang Rengpen Alika Chapalong Thek Unma Anparta Scientific Aron Pen Kepang Reng Nangji Aron Hai Hui Aputha Clardak Pen Than Paretikang Kupuson se alegi Jadi itu na Sericulture Department apa ke main ke nang tum ini ada the Malbari है Malbari को जितना हो Malbari अपन हाला बने नॉन माल बने मिले तुमके जाप टिया इंक्यूबेंसी के पांगरे हैं
deals kuri lasang mo mage malbari bang ela asamis tunge pat me pati lalo inge non malbari bolang bangke iri ke li tunge pare pehon lege man labang iri lo asuben muga bangke labangke irke na Sekeki PMI longkachi tongdon abang pu abang phitin atuma phanta Karbi Farmers Association tiripi atompen noke krangso ECC akerap pitikang News Desk Report Karbengong Live Tekelangjon Large Size Multi-Purpose Cooperative Limited Lamps Kelana Ponjia Phanpura Pini Kecheng Si Klembang Amai Kangni Along Chairman Arpu Kachepek Pon Lakha Krepli Korkanthi Constituency Kaparlo Tekelangjon Cooperative Lamps Along Pini Porphai Keba Pormalom Board of Director Members Amithang Asahemalong Kecheng Si Apharman Tekelangjon Lamps Klembang Amai Pangnipon Board of Director Klembang Phu Binut Teron Kajepahim Phu Amailong Observer Amanpen SO Rajanti Mungchetongdon Bangso Alems Kelana Ponpa Meja Phanpura Bangkrep Ho Board of Director Klembang Phu Bangphiatum Chedon Sarpen Puthot Chairman Anghoy Amarjit Intia Phan Pekpon Thulo Lapen Dunmai Phuge Jeng Bea Phansi Pekpono Bangso Alems Ansuse Kapaching Thur Ponjia Puthak Penang An Chithan Ponsi Tekelangjon Large Size Multi-Purpose Cooperative Limited Lamps Along Board of Director Members Atum Kecheng Si Klembang Amai Ing Samjen Pen Pachun Ponlo Bangkrep Ho Puthot Chairman apen Vice Chairman select pon lo lake Puthot mili phansi ako nang select pon thulo lapen de Vice Chairman bangke non akim si pek pon thulo lang di mangke lake jengbe asa nonte na bang penutum samjin ben si labang su Chairman selection mate Vice Chairman selection samjin ben si pek Meisai pon nili ke da bangso alem salom observer mate supervising officer lapen pinamelo mangke observer son tanang dudunno Kasi piniamelong Omorjit Inti Lapen Chairman Lapen Vice Chairman Bhai Bhai Ponlo Jengbe Alang Litum Bhai Ne Phansi Pini La Board of Director Tekelangjon Lamps Atum Chedon Sar Pensi Ingwai Ponilo Dokmuka Pen Samsung Inti Karbengong Live Tang de pini prang tam berta ke lapon sekang tonik lo domi thakmi kardom